ngibulele ke umshado omelwane kuyacaca ngoba akathengwanga uthetha exactly lento yenzekayo ekuhlaleni enkosi ke tata esokugqirha ndizawucela ke magqirha sekhaya ndiphakamise umama uLinda Sigoqo ngengoma yethu andani bangafaka noma yena Manibulele elithuba ndilifumana ke bethuna necamagusha dadam dime ezinyaweni ezakamdangi ezakachihu ezakakhawuta ezakagudisi dime phansi kwenyawo zakamntu zakandlovu zidle ekhaya ngoswelumusi ndingulinda mna igama lokubeka wakwazi goqo ndingumasithathu mna isiduko sam ndizalwa ziintombi zakangwanya zakamphangoma zakaqangiba ndiyinzalelwane yeli bhayike bazala abahlobana ncaba necamagusha inyanyiwe mna
ngumama Mamchawe, nguingwe, ngustokwe, ngumkhamanga. Ngumama unozikhawukhawu. Ohlala eMotherwell bazala abahlabane nqabane eCamagusha. Labekwa nibhekile ngumama babalo ongasekhoyo bazala abahlabane nqabane eCamagusha. Nguzikhali ngumbizana nguTiyeka. UJojo ngabandla amahla sekhaya leCamagusha. Bathi wokumkanda yakumkhulu wakhe bazala iCamagusha. Ime apha nje ngomzukulwana. Phezu kwale boxing eCamagusha. Ime ndingumzukulwana ngoba umama uNyango utatomkhulu. Ngobityala bazala abahlabane nqabane eCamagusha. Ndizothetha ngosisi ebugqirheni. Thunywa umntana omkhulu bazalile baba ndizothetha ngosisi. Unontsikelelo mani lona bazali seCamagusha. Ufike ebomini bam ndine-12 years bazala abahlabane nqaba seCamagusha. Besisithi phaa ekhayeni lethu xa simbiza Camagu sithi sisintsiki mabandla amahle sekhayeni leCamagusha. Bahamba ubomi seCamagusha. Ndafika ekwinkundla zakatatomkhulu uGobityala seCamagusha. Sisathi ke thina kangoko sasikhula basikhula phantsi katatomkhulu Camagu. Sisithi igama lakhe uSizwe. Igama lakhe ke uSizwe ke nyani seCamagusha. Kanti nathi bazala abahlabane nqaba seCamagusha siza kuhamba sihambe siye eCamagusha. Sithathwa zindaweni bazali Camagu. Sithathwa zindaweni bazali bama abahlabane nqaba seCamagusha. Singazazi bangenye imini into kokuba sizawutshila phakathi kwabantu bazala abahlabane nqaba seCamagusha. Yayingemandi ngelaa xesha bazali seCamagusha kodwa ke sasibona singapha. Usisi Ntsiki ebeligqirha unomvuma kufaneleli kule ndawo bazala abahlabane nqaba seCamagusha. Usisi uvume ukufa kwakwankomo, wavuma ukufa usisi kwakwamaduna seCamagusha. Indlela inde bazala endleleni endleleni bazala abahlabane nqaba seCamagusha. Bathi abakhumshayo bathi ine-hiccups indlela seCamagusha or ine-potholes bazala abahlabane nqaba seCamagusha. Uthi bake itayela lakho liye lafumana ukonzakala kwazo potholes seCamagusha. Ubonakala urhoxa mzala omhlone nqaba seCamagusha. Usisi uyawafumana loo nto endleleni bazali seCamagusha. Khulelwa nabantwana kufuneka into kokubana makase abantwana esikolweni akwenza zonke izinto ekufanele bazibe kanti izenziwa zekhaya seCamagusha. Wabe kanti ke endleleni uyavuma kancinci bazala abahlabane nqaba seCamagusha. Kodwa engayekanga usisi uzicela into kokubana mna andijiki igqirha lam elalindibeka ibhekile laze loo ndivalela kwiindawo zasekhaya loo ndenzile imisebenzi yasekhaya leCamagusha. Ugobityala uthi nangoku ke xa siwa seCamagusha seyokrweca utamkhulu intombazana ibithule le ntombazana. Uthi utatomkhulu mandizondixelela ekungeneni kwakhe singena sinetshiki singabahlekasi ngoba kaloku siyazi nento sinayo kodwa zange ngamanyela mthuthile umhlekazi wamane emsaha kwanomayeya seCamagusha emane yokwenza imisebenzi yakwankomo seCamagusha. Engazange waphendulana naye seCamagusha, engazange wachikana naye seCamagusha. Kangangento kokubana zange abe nayo nento yokubana ahlale phantsi ngoba wayazi into yoba indlela yakhe inde seCamagusha. Lapho ke nsithi makudede unyama sekuvele kukhanya ananto akuthetheki ngomntu othuleyo. Hayi akuthetheki botata bam ngomntu othuleyo. Ubhetru uthetha ngomntu omaziyo into okokubana hayi besike sidibane endaweni ethile usisi ebencumile noba sityiswa nabhekile bazali ngoba xa singena kwezi ndawo usuka kwakho funeka ufike endlini yegqirha uvase ngoba igqirha likwazi ubamvela. Uncumile ngoba niza kutya ancume banethembe kanti kuhle uzawudibana nebhekile yakho yodwa kodwa uncumile. Ebencumile ke nangoku bazali ebengumntakaxoki uba unqume xa esithi ebengumuntu ohlala endlini yakhe naxa esebugqirheni ebengumntu uthanda uzihlalela uyawusondela kwiraba kukho laa ntitho kukho abantu oqondayo into okokubana baphakamile babe bephakamile uzixelela into okokubana lundani kanti uthiwa usondela kuye ufumanisa into okubana akayonto. Bazali bam abahlabane nqaba kukangako ngosisi siyamkhulula bazali abahlabane nqaba singomnkomo seCamagusha
singabo bonke abantu mani bazala abahlabane nabasecamagusha sithi makakuba linyange phakathi kwamanyange secamagusha sithi makakuba lithambo phakathi kwamathambo secamagusha sithi makosithethelele kwinkundla ngeenkundla besingakwazi uhamba nazo secamagusha sithi simenzele ibhayi lakhe nje bazala abahlabane ncabacamako senze ngethemba lento kubana yena kazihlala uzovela ngene phakathi kwabantu bakokwabo secamagusha afika xoxe nabantu bakokwabo ukwenzela into yoba aqale zonke izinto azishanga semva secamagusha senzele loo nto sicinga into yokokubana azoba zizigogo zemzi wakwankomo secamagusha bethuna nayoba sisibani umama emenesithunu ayoba sisibani alayite mani kwela khaya alayitele nabantu bonke abasondeleyo egazini lakhe secamagusha nalapho ke tatam ndisithi ndiyayishinda That's how we are celebrating culture. Enkosi ke kuni ngokusibonisa how to celebrate culture. Kuba lokusiza izinto sizizo kungenxa culture and heritage yethu. Enkosi ke magqirha into ndithanda ke nami ndiyeka nje ngoba ngizalwa ngamagqirha. Ndikhumbuzela amagqirha asekhaya. Enkosi kakhulu ngoku ke sizawufumana i-tribute ebantwaneni. Ndicela ke abantwana ke beze ngaphambili benze ke loo tribute yabo
izani ke bantwana bakamakhulu sizokwenza i-tribute. Masibe sibaphakamisa nje ke lo mzuzu lesacinga kwela sekhaya phakathi ivesi benye ke lo mzuzu lesizwe. Simaswini maliphathwe ngobungcwele igama lakho, ubumkani bakho wabufike, intando yakho yenziwe ehlabathini njengangoko esenziwe emazulwini. Sibheke namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abo basonayo thina. Ungasingenzisi ebuyelweni ngoko singasenkohlakalweni, ngoba ubumkani bobakho namandla ngawakho, nobungcwelisa ngobakho, ngoko nangona phakathi kube njalo Nkosi yami. Hayi kodwa mzali wethu, hayi kodwa mama, kodwa makazi, kodwa dabawo, kodwa makhulu. Ibuhlungu ke le, ibuhlungu. Mawethu, namhlanje ndizokuqinisa umyalezo usuka kusapho lakwaNomadyenge, usuka kwiintsana ozikhulisileyo, konomdade bakho, ngobazukulwana abakhange babe kanti baxakiwe ke zinto zokuthetha, ngokuba kaloku imisebenzi yakho iyasiphumela. Bandithumile ke enjenje bathi lokuqala into yokuba mamunomzikelelo Nomadyenge uzokwazi into yokuba ukuthandwa, uyathandwa, usezakuthandwa kwaye awusoze ulibaleke. Ezingqondweni nasezintliziyweni ikuhlala uncamathele, kodwa ke phumla ntombendala, phumla sisi, noko ehlabathini umsebenzi wenzile, lathi lafika ke lakho ilixa lokuba uwelele ngaphesheya. Iincwadi zosapho zihamba ngolu hlobo. Ubongiwe ubhale wathi, mama wam endimthandayo, imfundiso nengqeqesho yakho soze ndiyibale, kwaye ndokuyigcina ngoko nangona phakathi igqithisele kwiintsana zam. Kodwa akusoba lula ngaphandle kwakho, ngokuba kaloku undishiye ndedwa. Kodwa izigqibi besinazo andisoze ndizitshintshe, izithembiso endazenzayo eneneni ndakuzenza nangona ungasekho ngokwenyama. Oyini mzali wethu, yini isihlobo sethu, athi uluzuko ongumzukulwane. Magogo, ndiqale ngokubulela, ngokuba yonke into endiyiyo ebomini bam kungenxa uyidlalile emakhulu ekukhuleni kwam, ndinje kungenxa yakho. Impilo obuyiphila ibihlezi ingcwele usuku nosuku, ibihleli engcwele umhla nomhla.
okuvala isithuba engaqalisela kuso. Sizaqhubeka ke lolu thando bunalo from now ukuze usungikhanyisele umhlaba onzima. Umoya wakho uyohlala ukhona phakathi kwami naphakathi kwethu. Nangona sisazi into yokuba asizuphinde sibone ngeliso lenyama. Ulale ngoxoleke makhulu. Oyini mzali wethu, oyini mama wethu. Siye kulukhanya Mamkomo, ubungumuntu unothando. Asisokwazi ukuyibaleka loo nto. Ubuthanda ke okundingcolisa ngoba bengingeva. Unamazwi ebehleli kum okuthanda ukundibuza wona. Yelukani uyabuya nini kutata akho yokumbona emangcwabeni? Nakhumbula ke mzala, nakhumbula makhulu. Athi obusisiwe Mamkomo okuyisuperhero yakwaNomatyenge. Usidibanisa usenza into yokuba sibumbane kwaye sibambane. Sele ithemba ndililahla, endiyazi into yokuba ukhona umntu oza kundiququzela aliphakamise ithemba lam. Ndikhumbula mhla uthile uthi ngoku ndibona into yokuba kuyahexa, kodwa uqhubekeke udlale nam. Enkosi ke Mamkomo, enkosi ke Salwethu. Lena isuka koosista bakhe benjenje ukubhala. Ubungumntu omiselwe phezu komjelo wamanzi, unikiseke iziqhamo ngexesha elifanelekileyo. Mntana kaMkomo, siyazi into yokuba inkosi iyasazi esi senzo. Lala ke Mamkomo, lala tati wethu. Lena isuka kuliso wenjenje xa ethetha. Ndiye ndanethemba emveni kokuba kusweleke utata into yokuba yokundigcina. Wenjenjalo ke wangumama, wangutata, wanguye nomakhulu kum. Ndiyabulela ke endikhuthaza kakhulu. Ebedla ngothi ke intwana encinane, intwana engekhoyo ebangizide ngezingafuni ukufunda. Fundani bantwana ebusika kubanda, sishenxozini sokuthandwa ngabantu ngenyameko yethu. Lala ngoxoleke makhulu. Evela kuSimphiwe enjenje. Mamkomo, ndilambile. Mamkomo, mna ngomso andiyi esikolweni, sohlala sobabini apha endlini. Awuzuya mntanam. Atsho njalo ke naye Mamkomo. Abhidane umvesithi, yho, makaye esikolweni ngomso akamameli kunini ndimnqanda. Thatha nomntana wenu niye naye esikolweni. Kodwa makhulu wethu, uxolo makhulu. Lena
ethanda-ke ukuzimamelela umculo wesiXhosa. Umombeno wamagqirha ethanda ukuzibukelela i-TV yakhe ifilimu zesiXhosa, ethanda ukupheka kakhulu, esonwabile ke nomakhulu wethu. Kwade kwaseentsuku zokugqibela sithi lala ke ankomo umsebenzi obusikelwe ehlabathini okugqibile. Qhubekeka ke nihambuya komoya usikhonzele kwintlantiso omkhulu. Uxela into yokuba ushiye usunqunqathile kwaye sisendleleni. Awuzuchitheka lelo mzi, sohlale sikugcinile, sowubambile ngale ntambo ubambe ngayo, sixhuzule iintambo zomkhala wehashe ngale ndlela usenza ngayo. Uqhubeke makhulu wethu, uxolo umsana wethu, uxolo utata wethu, ngoko nangona phakathi kube njalo Nkosi, kube njalo Thixo, kubuhlungu ngaphakathi. Ufike kukabantu ababeka itafile lapha ecaleni. Bashiye imali abazayishiya kweli khaya liphuthumeyo. Asisayenzi ngoba sizawujikeleza izitya apha ke siqokelele loo mali. Ndifuna ke niyazi into yoba xa le mali lapha ayibheki awini. Le mali izawuthathwa inikezelwe kweli khaya lale ngufikazi. Cela ke kwayari nivume lo mzuzu ke sijikeleze isitya. Cela abantu abazawuncedisa singene phakathi kwezitulo. Sicela abantu noko sincedise le family esekhaya. Vuma ke kwayari sicela abantu ke bajikeleze apha ezitulweni.
phambili uzobulela lengiginya. Izake tatam uzobulela lengiginya. Phakanyiswa likhaya lonkomo lomaduna. Xa namhlanje kusithi Ndlelahle, umama, udade, umakazi, umakhulu babani. Luthi usapho masidlulise amazwi okubulela. Uluntu lonke olulapha oluthe lazidina lancama konke ekumele uba liyakwenza namhlanje nazaba nathi kule nkonzo yokugqibela. Onkomo, omalinge, oyenga bathi enkosi kakhulu kuni nonke. Bayayazi bani nendawo bemele uba niye kuzo, kodwa nikhethe into yoba manizositha namhlanje. Siyabulela ke siloko. Abamelwane nabahlali bebehlala naye abangakhange badinwe xa beve isithongo baphuma bengena kwela khaya bethuthuzela usapho, bayabulelwa likhaya kakhulu. Nakubo bonke abathe bayinxalenye yokwenza lo msebenzi ungaka ube yimpumelelo, bayabulela bonke abo. Kuzo zonke indawo endiphuma kuzo ke nawuhamba nowenkosi wakwankomo nakwamaduna uba nibulelwe namhlanje ba umphathi mphathiswe loo ndawo. Ngokwezaziso ke zikhona izaziso ezikhona. Ibhasi zimbini, iteksi ikhona eyamagqirha. Umncelele wethu ke uzawuphuma uba umphathi ke ngulo lazi ixesha, kodwa kumncelele uya eMadawu. Sizawubuya ke sibuyele ekhayeni ngelo xesha ke sibuya. Bayabulela sithi enkosi. Ndiyabulela kakhulu sigqibile inkonzo ngoku ndizayibuyisela kuTata uShumayeli. Ndicela ke intoba xa ezawuthatha uTata uShumayeli siqiniseke intoba ngoku iziciko siyazivula, singenzi impazamo yakenva ngumakhulu xa wayothenga uJojo Teki. Uthi nxa ewufaka apha endlini yakhe kanti isiciko kasivulanga, uyokhalaza kwaBuilding intoba awangena amanzi ngakule TV.
Ufuna ukuthi ke kuni uzawuletha imvula ngoku. Ningayenzi impazamo nokusivala isiciko. Femela sakhaya sendivula isiciko. Bahlali base-extension bavula isiciko. Izawuletha imvula. Ayiletha imvula ke ngoku. Ayingathi
umgwedlo sawasebenzisile sawahlakaniphile engqondweni yathi ufuna ungena ensimbini bathi umfundisi ntokamete izihamba abothwasukule ungahambi ubheke ezikoni kuya kwakho ngoba nayo le inkonzo yomoya yenza njalo ke yaphinda ndabulela kwezi zibhalo inkonzo yomuntu uyenza ngokwakhe esesemhlabeni umuntu uyibhala incwadi ngokwesela emhlabeni inkonzo kamama akho dade uyigqibe ngokwakhe ndihleli phansi ndifakele nezivesi zininzi kodwa wandinika umama akho into ethele wathi kum wona noba ndingaligqina kodwa ndingumntu ekugqibeleni and indlela inye ebheke ekhaya kudlule engcwabeni ngathi ngoku ncedile uJohane ke lo ubhala le ncwadi ezama ukomeleza abantu abadala efikileyo emphefumulweni ezama ukomeleza abantu obuphuke inhliziyo umnye umama akho ngexesha elinzima ixesha aphunyala womntu ezawunikelwa ezandleni zabo ngoku bakwigumbi eliphezulu kulo marko uyesu ubaxelela ngokuhamba kwakhe kwangethuba uthi inhliziyo yenu ayingakhathazeki kholwani kum nikholwe nakubaba ngoba endlini kabawo zininzi iindawo zokuhlala watoba bekungenzalo lena ndixelelayo uthi ndiyemka ndiyakunilungiselela bonke indawo ndiyakuya ndinamkelele kum ngokwam abantu abaqathekileyo bayabuza uba kanene isisu lomsikelelo ubheka oodade wabo bayabuza uba usisi uthi uzawubheka ngoba kaloku usisi beligqina ndivumelene ndithi sikhonza uThixo ophilayo sinqule izinyanya zakamakwethu bathi abanye abantu ni-confused because waThixo ababili kodwa ithi indawo sikhonza uThixo ophilayo nangoku longena emirhawulweni okanye imisamo yalamagqina uzawufika xa uzahlola baguqa ngedolo balethe ikhendo baphazi uThixo qala wabo ulibigqirha lisithi Thixo ka-Abraham Thixo ka-Isaka Thixo ka-Yakobo nanku ngesingaphileni andimazi ukuthi alayike impepho athi zihlwelendili zakwangona zakwathayinga zakakini andize zonke izithakazelo zegqira umntu avele kwi-TV yasezulwini igqirha limnike indawo okwesibini amagqirha ayayazi ngoba ayakholelwa kuye uThixo obabeni
mamele esehluko sami sokuqala akuqalanga bakhogqina kwesisikelele kuyincwadi eGenesis isahluko samashumi amahlanu kanani wathi uyakobe elungisa indlela yakhe ekwilizwe lokuphambukela eziphupho wacinga kanye noba ndazimisela ingcwaba ngoba eleke yena nomngxumo wakhe azawungena kuyo wasebenza kuYosefu wathi mhla abhubha ndithatha umbhekise ekhaya eKhanani ndime indlela ndime inyaniso ndime ubomi ndandifuna ithetha kwakuni ngoba silungisa indlela yohlala ngoba bathiye basimayeli bathi efike nje basathetha uzawuthetha ugogo sowubhanyaza athethe kunye nawe ilizwi likaThixo ngoba naye uqu wathi wayibizwa zisifeleza kokwakhe wabaleka wayegqirheni ngoba umsebenzi wegqirha kukhomba indlela akhaseni ubuye wafika egqirheni waxoka wathi ndiphupha ibhokhwe ebomvu funeka uthathe umgwevu bakhangela ibhokhwe ebomvu ngoba indlela yakhe iyayazi uba iphika kwepicala Nkosi sinothini ke ngoku uyazi indlela wathi uYesu ndimi indlela ndimi inyaniso ndimi ubomi akho namnye oyeyokubawo engezingapha ndifuna ukuthi ke dabawo mkhulele iqhiya nesithandelo nibeke ngoba apha khoyo yayazi uba ubhekaphi nendlela nayo neyazi ngoba indlela ebheke komile ungaphakade igqithe engcwabeni uthe apha ugogo xa ethetha wathi le ndlela sihambayo inamahlandinyuka ine-potholes tshila ugogo ndacinga ndathi bekowanaye wayiqula ingoma namagqirha wena uyayazi indlela ekwanjwa ngayo uyayazi indlela ekwanjwa ngayo singathini ke ngoko uyazi indlela ndimi indlela ndimi inyaniso ndimi ubomi akho namnye oyayokuba engezingapha uyayazi indlela yakhe beyihamba ilizwi likaThixo sihamba indlela athi umbhali kukindlela ezimbini ekuhanjwa ngazo uthi enye ibheke ebomini enye iye ekufeni uthi kodwa le yebomini naphakathi ayanjanga abaninzi uthi ngoba iphelela kwimiyalo ehlohle nemiyolo uthi kodwa leyona igudile indlela ebeyazi noma indlela yakhe ebehamba njengokuba nawe ubuyazi yakho indlela yohamba ngivuyeka umzalwane esithi igqirha alikho emngcwabeni ngathi bawusiko enkosi umzalwane ngiledi ngoba xa ugazi efunela mna ndithi ndile gqirha semntwana kokhoko ngoba ndinayo ngivuyile ngokuqanga uyiva ngomnye umntu icacile njengoba ngabana emveni koku akuzophinde implana ndiminyaniso ndimubomi uthi apha lo mbhali usawule uqakele nento usawule uqakele nento ngoba indlela yakhe ingahambanga ngeqobo likaThixo usawule uke wenza impazamo usawule wakhupha amagqirha wakhupha zonke abantu abathwasayo ezweni lakhe wawagxotha kodwa ithi incwadi kaThixo afulathela nguThixo
indlela zakhe zingahambi kakuhle wacinga kanene ukhona umuntu onokunceda endoda ilizwi likaThixo wacinga ngoba yimindlela wacinga indlela ebheka e-Endora kulaa magqirha kwababantu bomsoloko wayebagotile ilizwi likaThixo wahamba namadoda amabini bebheka khona bovumisa batayafika kwinkazana se-Endora evumisayo uthi mbhali uThixo akayibala intombazana yathi ka ijonge ezindabeni iphosa amathambo inqula uThixo wako wavela kuqala uSawule wabuzwa uba undikhohlisela ntoni ngoba abantu belizwe bayakwazi ukwenza izinto bathika balibala ilizwi likaThixo athi umntu asoze ndiye kulamakoki ababhika kodwa ekugqibeleni umbono ethethwa esiya kuwo eyofuneka ilizwi likaThixo wenza loo nto uSawule ilizwi likaThixo wabuzwa uba umvumisi ufuna ndifuna ndikunikele bani ilizwi likaThixo wanyusa indoda enkulu eyabhubha kudala ngoba befile nje ilizwi likaThixo basathetha indawo ugogo watsala kwidlozi lakhe elistrongo wabuya noSamuweli ilizwi likaThixo wathetha uThixo ngoSamuweli uSawule ilizwi likaThixo ngimindlela ngiminyaniso ngimubomo wayifumana lapho indlela azawudifitha ngayo amaFilisti ilizwi likaThixo bantwana bahle abavuma ukuthandaza uNtotohane xa ecacisa lendlela ukuthethwa ngayo apha ilizwi likaThixo bantwana bahle abavuma ukuthandaza uthi xana eqalisa lendlela uJohana uthi kubo xa ethetha nabo athi indlela ebheka ezulwini igqitha engcwabeni ngaphelela ngobongiwe nkosi kamama kwigqile ngokwakhe ilizwi likaThixo bendikhwela ibhasi ndibamba apha ngasekhaya ebheke etawuni ngoba ndiphangele edasi ndime phaa ngasekhaya ndibamba ibhasi ebheke emsebenzini kodwa sithe xa kukhupha utata owayeqhuba ibhasi walapha eMagqaki sasithi ngumalume umalume angene eMagqaki agqithe xa enyuka ezarobhothi sibone umalume emiseka ibhasi stop ilizwi likaThixo apha ngasemangcwabeni ilizwi likaThixo ngoba umntu uyayazi indlela ahamba ngayo ilizwi likaThixo sibuza malume akho mntu ukhwelayo apha athi khona uTshesi uzawusa ngapha kwala mangcwaba ilizwi likaThixo sibuza bawuTshesi ntoni ungabambi indlela ungahambi indlela yokhwelela ngasephesi uthi uba uTshesi ndiyazilungiselela indlela ekulula yogoduka uthi noba singayiqabela ilizwi likaThixo okanye sithatha i-shortcut sibheka ngasephesi kodwa indlela ebheke ekhaya igqithe engcwabeni ugogo wenze loo nto bantwana bahle abavula ukuthandaza ndivintweni bawuthe bawumgwevu usumayela phambili yophezu korenepesi ebhirheni urenepesi lo ebengafani nathi alapha ethoba ubone emveni koko abahlale nethoba lakhe emnonye wegqirha ibiligqirheni lomhlola ilizwi likaThixo igqirha lamanzi ilizwi likaThixo indlela yakhe ulungise ngokwakhe ndifuna ukuthi kuni femela sekhaya umkhulela iqhiya nesandelo nimyeka ahambe aye kwikhaya lakhe lokugqibela ngoba bayaphuzwa abantu abapheleleyo ngabantu
ovuselele umzi ilizwi likaThixo bantwana bahle abathandazayo yimubomi utsho lo mntu ilizwi likaThixo ubomi bethu basituluba uxhomekeke kwiinto ezimbini ukwazi ewe ukwazi hayi ilizwi likaThixo ababelizwe uyohlala uleka koneke uvumke sithi andithi ilizwi likaThixo alibali ntoba obubomi buyahamba buyatshintsha kweli lizwe ngoba thina ke asazi apho siyakhona konke uzawutsho ngengomso kodwa siyazi umamnontsikelelo ehambile kodwa ndifuna ukuthi amehlo enu wabhekisele kuyo imbali nomgqibelelisi wokholo lwenu bantwana bahle abavumthandaza yimubomi yiminyaniso akho namnye oye wefako engezingam sathi sasifudula singabakhoboka kweli lizwe kwathi izulu lasenzela inteba singayifanelanga lakisunyela wakhe ephela kwamzeleyo uyesu athi uyizaya xa ethetha ngaye ukuthethela ngoba sesiqhelini sakhe igama lakhe umangaliso umcebisi umthetheleli wonkolo ubafande ukuthethelela ilizwi likaThixo sihamba naye ke siyamandlela kunye noyesu naye amakazi yesu wakweyisa ukufa wavulela bonke abantu abakholwayo ubukumkani basezulwini ndifuna ukuthi kuni zenizithobe ke ngoko phantsi kwesandla sikaThixo esinamandla uyawuniphakamisa ngexesha elifanelekileyo lonke ke ngoko ixhala lenu liphoseni kuye ngoba naye emkhathalele utsho kakade uJobi uthi umntinezele ngumfazi imihla yobomi bayo lifutshane lizele zinkathazo uthi phakathi kokudoko ngasazi intoba sikwasekufeni ngoko ke bantosikaya tusele amehlo enu kuye nimyeke ophumla njengomqeshwa ilizwi likaThixo umzamo omhle ke uzamile ugqatso ulifezile ukholo ulugcinile inye ngoku esiyekileyo kuye kuthiwa sithaba sobomi ilizwi likaThixo makaselela mazo kongimbelise lapha khabisanelise ahlale ngoko ezizweni zethu ngoku nabo naphakathi amen ngiyakuzwa baba sebesonde kaloku iba yiKristu ke bana embathelelo bakhe ngeke babelawo abantu